Imfashanyo igizwe n'ibikoresho vyo mu nzu bitandukanye n'ibifungurwa bifise agaciro k'imiliyoni 4.5 z'amafaranga y'amarundi niyo ishirahamwe Cibitoke Twiyunge mu bikorwa ryaronkeje kuwa kane Ntwarante umwaka w'2022 imiryango 40 yagize ivyago bivuye ku mvura nyinshi ivanze n'umuyaga n'urubura yaguye mu kwezi kwa mbere uyu mwaka ku mutumba Ruhagarika, komine Buganda, mu ntara Cibitoke. Iryo shirahamwe rikaba rigizwe na bamwe mu mvukira z'intara Cibitoke basanzwe baba mu mahanga n'abandi baba aha mu gihugu. Leopold Hakizimana yari yaje asurukiye iryo shirahamwe, akaba asanzwe aba mu gihugu ca Canada, aramenyesha intumbero y'ico gikorwa n'ico bisunze mu gutanga iyo mfashanyo. Intumbero nyamukuru yari iyo gufasha abanyaruhagarika, kuko murazi ko Ruhagarika yama igira ingorane, hanyuma bafashe umugambi wo kubafasha kugira ngo bashobore kuronka ico baronka. Hanyuma ikindi, turetse kubafasha, hariho ikintu ico bita mu gifaransa gusansibiriza abandi ku vyerekeye gufashanya, kuko gufashanya n'ikintu kuri twebwe dushira imbere. Hanyuma iyindi ntumbero dufise ni iyo kugira ngo abantu bari hanze canke bari mu gihugu hagati bamenye yuko gufashanya ari ikintu kiri imbere. Mu bisanzwe ukuntu twabikoze, twaragiye kubaraba ku mutumba, umwe wese aravuga ico akeneye, mugabo umwe wese yari afise panier twamuhaye. Ico kigega, ako kagega ntikarenza 100,000 kuri umwe umwe wese. Hanyuma muri ayo mahera y'imfashanyo baratwandikiye ivyo bakeneye. Hari abadusavye umuceri, hari abadusavye ibigori, mwabonye ko hari n'uwadusavye impene n'uwundi yadusavye inkoko. Ico twisunze gikuru gikuru muri ivyo vyose ni ivyo nyene bo bari bakeneye, ni nivyo twabahaye. Akamo notera kandi mvuge nshimikiyeko ni ukwiga gufashanya, kuko Abarundi twamye dufashanya, tubandanye dufashanya. Ufise ibijumbu bitanu, bitandatu, apfuma afata inusu nto ayisangire n'abandi. Hanyuma kuko nitwaba dukeneye gutera imbere, ntuzotera imbere uri wenyene, mugabo utera imbere ufashije abandi kuduga. Baba mu Ruhagarika nicyo kintu ca mbere, kandi duteye akamo kugira n'abandi byo bose bavyumve. Imana yaraguhiriye ukaba ufise, nta giturire wahaye Imana. Hanyuma ikiza gusa nuko ufise uburyo abusangire n'abandi. Niko kamo ntera bari hanze y'igihugu n'Abarundi bari mu gihugu hagati. Umunyamabanga ntayegayezwa wa komine Buganda, Alexis Sibomana, yari yaje aserukiye komine, yafashe ijambo arashimira iryo shirahamwe. Mfashe uno mwanya wo kwerekana ibyishimo dufise muri komine yacu ya Buganda kuba twatewe iteka n'abavuka ntara basanzwe baba mu gihugu cyacu cy'u Burundi, mbere n'ababa mu bihugu byo hanze, kuba barabonye ibyago byadushikiye muri komine yacu ya Buganda, na cane cane ku mutumba wa Ruhagarika, bakaba biyumviriye kuza gufata mu mugongo. Uyu ni umutima wamye uranga ba sokuru kuva aho hambere, kuko ba sokuru bamanye umutima wo gufashanya mu gihe hari umwe yagize ibyago, ababanyi, abagenzi n'umuryango bose baramushikako. Jean Claude Rindi, umugenduzi w'ibigega vy'amakomine mu ntara Cibitoke, yari yaserukiye Buramatari, yarashimiye iryo shirahamwe, atera akamo ayandi mashirahamwe akorera muri iyo ntara eka n'ayakorera hagati mu gihugu kuza gufasha abanyaruhagarika. Mpagurutse mfata akanya kugira ngo nanjye nkunguruke, nshimire cyane cyane mwivuye ku mutima iri shyirahamwe Cibitoke Twiyunge mu bikorwa, rigizwe ahanini n'Abarundi bene wacu barangurira ibikorwa mu mahanga n'abanyecibitoki bakorera ngaha mu ntara iwacu ya Cibitoke. Iki gikorwa berekanye, sinoronka ingenda kivuga mu kugiha agaciro, ni umutima w'urukundo Abarundi basanzwe bafise, bamanye, kandi n'ubu gushika ubu bariko baragendera, tukaba turiko turabibonera muri ibi bikorwa ibishyirahamwe Cibitoke Twiyunge. Mu bikorwa bikorera kuri umutumba wa Ruhagarika, ndasabye kandi yuko n'ayandi mashyirahamwe akorera mu ntara ya Cibitoke, reka hagati mu gihugu, bahamagaye nabo nyene umutumba wa Ruhagarika bawushikeko. Nayo Eraste Habimana, umwe mu baronkejwe iyo mfashanyo, yaragize ico ashikiriza. Narimerewe nabi cyane, n'ubu mba mu nzu yo gupanga bo, kandi urubura rwari rwankubitse n'imirima y'ibigori byose byari byaheze. Ubwo rero nakiriye iyi mfashanyo neza, kandi nkasaba ko mu by'ukuri aba babikoze uwo mutima bawuhorana, uko babitugiriye bariko bazobirya n'abandi. Tubamenyeshe ko iyo mfashanyo yari igizwe ahanini n'amabati, isima, amabido, amasuka, ivyema, ibigori, ibiharage, inkoko, impene hamwe n'amavuta y'amamesa.